Ka beutôi ureuëng lam prang, meunan Jakarta ipeungeut awaknyan, langsong keumando teuntara-teuntara lapangan. Hai teuntara kèe, ha? Beudôh droe nyoe. Hana peue jak peungeut droe di Indonesia paléh nyan. Nyoe beunara siôn kali meujanji mantong dan ka isahkan, hanjeuet apui. Ho awaknyan. Neuteupeue patong hai tem. Nyoe peugah lom rahsia jih. Hai reukam rayeuk, kèe tanggung jaweueb. Bah kèe tanggung jaweueb sidroe. Reukam rayeuk bak aju. Bèk enteuk kira kupeugah-peugah keu galak-galak ku mantong. Watèe masa nyan, watèe diék awaknyan calon gubunur, di Seula hanjeuet ék. Deungon alasan ka tuwoe ku. Deungon alasan ngambek lé-lé peue hom, hanjeuet calon laén, beujih tok calon. Padahai jeuet calon jih tok. Kon na laén-laén, na Irwandi, laén soe-soe lom. Oke, beujih tok. Jak u Jakarta. Hai, ka reukam rayeuk siat kulang-ulang nyoe. Kèe jeuet saksi. Gangga, lheueh nyan jak u Jakarta. Keubeutulan jak meurumpok Azwar Abu Bakar. Meuntroe Indonesia nyang ureuëng Aceh. Lôn keubeutulan ban hangat-hangat woe dari Australia. Kuduek i Blok M inan. Meurumpok lah sidroe aneuk daripada Gubunur Ramli. Ha, teungoh kuduek kujép kupi kota mangat, teungoh le that péng nyan. Ha, péng Australia. Ha, ka? Jadi kemudian, troh jih lewat. Kadang kupeugah bahasa Inggris, kèe kota lancar bahasa Inggris deh. Noh hana tajok ulèe. Nyoe na Kim Raya, guys. Ha, nyang hana tem tu. Siminèt saya, minta main keu gaji jih. Kau betul. Okey. Sigoe dia keu lalu peugah. Meunyoe teunak lôn sigoe tong dia, lôn dua demi. Karena itu fokus. Ada aku peugah banyak fokus dan tanggung jawab. Nyang dengar. Lheueh nyan troh keunan, ipeugah lé aneuk Ramli nyan. Ini orang, abang orang Aceh? Ya. Wih, bagus ya bahasa Inggrisnya. Kèe kok tai ulèe, ulèe peugah kok tahu bahasa Inggris, kan? Ha, lheueh nyan ho kajak ulèe nyang. Ho kajak. Keuneuk jak bak Azwar Abu Bakar, saya anak ini, anak itu, kai peugah, kan? Ka jeuet kuikot kèe. Kèe hantom kugidong bak pemerintah Indonesia, meusapeue, bak polisi hantom kugidong. Bèk tapeugah bak pemerintahan, oke? Troh keunan u dalam, daftar lah. Daftar registrasi nyan, daftar untuk tamong droe. Peugah dari soe, lôn dari AA, Chinese Australia Association dari Australia. Diteubiet laju ajudan jih, dipeugah, "Yang mana Teungku Syeki?" Utunyok laju lôn, dua aneuk na jaroe utunyok. Lôn dipeugah. Neupreh siat laju. 2 minèt tu. Beutôi 2 minèt. Ku jeuem 2 minèt, beutôi-beutôi 2 minèt. Hôi lom. Ban kutamong lôn, sidang ku Doktor Jenny, Malik Mahmud, Zakir Manaf, Radak, Darwis Jeunieb, limong. Nyan bandit nyan limong droe. Oke? Jadi troh keunan, kusalop muka droe bèk that leumah. Karena nyang turi lôn Doktor Jenny, karena lôn nyan na hubungan baik lôn ngon Doktor Jenny nyan. Karena watèe lôn di Australia, lôn ngon gobnyan sabe kupeugah haba. Lheueh nyan ngon si Radak, si Radak lôn bi bu jih. Watèe di Jakarta, lôn bi bu. Ci ngon bu tampeng nyan. Ya kan, lôn bi bu. Tu nan u Jakarta. Nyang turi lôn nyang keudua droe, Doktor Jenny sidroe, Radak sidroe. Oh, Darwis Jeunieb turi. Dideungoe nan mantong. Tapi lôn teutap hana turi wajah lah. Tamong dalam nyoe lôn bangku, awaknyan teubiet, kusoe muka, tamong lôn dalam, peue keuneuk di Azwar Abu Bakar. Pajan troh di Australia phon. Jih, awak nanggroe. Jak keunoe, peugöt surat, lakèe dukong, beumeunang droe, bèk lé pike bendera, bèk pike lé merdeka. Kutarek yue surat nyan, pup! Kutarek surat, kuteumé, geupoh jaroe lôn. Rhot, surat nyan geucok pasoe. Pakon meunan droeneuh? Nyoe tamong bak rumoh gob kon bèk meunan droeneuh. Nyoe ban kupeugah baroe kan jih. Hai, bèk neujok surat nyan lôn peugah. Bèk neujok surat nyan, malèe, aéb. Hai, nyan keuh lôn peugah, nyan teuseurah droe, lôn kupeugah. Meunyoe hana kujok, dipeuhabéh watèe kuwoe lôn keuh nyan. Ha, teutap lôn kujok, nyan amanah teutap kujok. Teuma bèk kupeugah, bèk neupeugah-peugah ureueng laén. Jeuet lah até lôn. Hana kupeugah, bak sidroe, bak mandum kupeugah singoh. Bak sidroe ureueng hana kupeugah. Bak saboh watèe kupeugah mandum bak lôn. Ha? Ha, baru kemudian, lôn hana kudukong si Irwandi. Watèe nyan jihôi lôn Irwandi, nyoe kupeugah ceurita lôn, panyang. Kamoe jihôi tujoh droe di Australia. Bak saboh hotel. Peue ipeugah lé awaknyan? Nyoe awak-awak droeneuh dari luwa nanggroe neudukong keu lôn sigoe teuk. Karena nyoe peureté Muzakir Manaf kajak paksa droe beulèe ék gubunur. Padahai kèe keuneuk peubuet sigoe teuk. Nyan basa Irwandi kèe-kèe jih. Keuneuk peubuet sigoe teuk nyoe, keuneuk peuseuleusai mandum atoran-atoran nyoe. Tapi awaknyan ka peureulèe droe. Kèe hai beu ék lewat partai PA. Hana kuteupeue droe politik nyan. Beutôi-beutôi hana kuteupeue politik Indonesia paléh nyan. Hana kudeungoe droe ku. Peugah, siat ka meutem jép kupi ugra kan. Ka meutem duek bak ruang hotel mewah nyan. Ka ilôn. Lheueh nyan ikeuneuk bayeue tiket, ijok péng bak si, peue kheun, Daud, peue kheun, Sofian Daud. Tujoh droe kamoe yue untuk mupok lom di Aceh juga. Yue peugöt deklarasi kamoe dukung Irwandi. Oke. Lheueh nyan, i kamoe hana jok tiket, kamoe na péng droe, woe keudroe meutujoh droe. Karena preh-preh jok péng hana jok-jok. Woe keudroe ju. Ya kan? Troh keudeh, droe ku hana muphom cit. Asai ka jak-jak mantong, galak ku jak-jak u Aceh karena ka göt that keuadaan Aceh teuh. Karena Yub Muzakir, Yub si Irwandi, tadeungoe na program kesehatan, na program rumoh, ya kan? Na program bermacam-macam. Galak tu. Jadi hana muphom ku tanggapi masalah Muzakir Manaf ngon Doktor Jenny. Hana muphom. Teuingat ku treuk, teuingat ku bahwa pernah di Azwar Abu Bakar dipeugah awaknyan meureubot-reubot jabatan. Sinan baru ka kudukung si Irwandi wah. Lalu watée nyan. Karena ipeugah, ilakée dukungan bak SBY, semoga awaknyan meunang, penting Irwandi beutalu. Ternyata terbukti talu. Padahai watée nyan Irwandi göt that le péng, iboh péng lapangan. Iboh péng lapangan watée nyan. Trok mé dah palambak. Peue peulaya teuh peue yub. Trok mé lé. Ha, lôn peugah haba, lôn peugah haba sijeuem-jeuem. Meunyoe hana peutah, yub baju. Ha, meunyoe hana peutah, yub. Meunyoe hana peutah deungoe su lôn, yub. Ikei hana. Oke? Jadi kemudian, padahai Irwandi diboh péng luar biasa. Ikei meusiribée hana kucok péng bak iboh péng Irwandi. Karena geutanyoe hana tateupeue. Nyang cok péng, cok péng laju. Makai lôn até Irwandi, peue na keucok péng ikei. Ikei ngon sapeue takeucok péng. Tapi kudukung, kubela. Tapi ka fitnah ikei lom. Keunoe keu ya? Ha, tapi oke. Nyang ka clear lôn Bang Wandi. Ka lheueh telepon balik. Ka lakée meu'ah. Ka clear. Oke? Jadi pada prinsip jih, nyoe keuh phon masalah nyang paleng rayeuk watée Doktor Jenny lakée ék gunong ngon Muzakir Manaf. I sinan jiteupeue oleh Jakarta, ternyata ureuëng-ureuëng GAM nyang dianggap dewan, nyang dianggap rukon brat bansiton, meusion tan brat. Rupanya peureulée jabatan meutum, kon peureulée merdeka, kon peureulée menyelesaikan masalah Aceh. Nyoe nyang jeuet lôn sampaikan bak ureuëng, nyoe lôn jeuet kudong saksi nyoe. Kecuali singoh lôn maté, hana kudong lôn. Tapi nyang video nyoe nyang rekam-rekam jeuet saksi. Lanjut. Soe nyang keuneuk peugah haba? Raja Iskandar nyang bunoe peugah haba ngon lôn, lanjut. Peue nyang keuneuk peugah lôn? Keu nyang lôn peugah, miseue kon ureuëng nyoe watée geugrak damé kon, kan geubeurangkat ka u Dokhoem ilée bak wali. Meunurot video, ilôn kan kunonton bak video. Meunyoe ureuëng GAM mungken hana habéh geunonton, karena geuhnyan mantong lam uteuen watée nyan kan. Ilôn kon masyarakat biasa, tiep malam kupreh, kadang poh 1 malam keudeh beureumeuteumeung siaran langsung bak TV kan. Na ku si meunan si watée woe di Helsinki. Ureuëng nyoe lheueh damé geuwoe lom bak rumoh wali keunan u Dokhoem. Ban geuseurahkan data mandum. Hai meunurot bak video ilôn ku langsung hana kan? Oke. Jadi Teungku Iskandar ka teutangkap. Iroh teutap lagée ka lôn peugah-peugah. Maka dua boh, dua boh. Ha? Interupsi. Izin, Syekh Ki, lôn trôn ilée mungkin jeuet leubeh ureuëng laén ilée. Göt, göt, göt. Nyan ka jeuet. Nyan singoh keunong penalti. Meunyoe treun hana payah lakée izin bak LC. Lakée izin. Nyan keunong penalti ke, ka meukoh haba gob? Ha, nyan, tapi nyang kupeugah. Ha, jadi untuk ukeue-ukeue, lakée mantong lakée izin. Meunyoe treun hana payah lakée izin. Oke, Teungku Raja Iskandar, piôh droe siat. Bunoe na geutaping Bang Mansur keuneuk peugah haba lé siat. Tapi sigohlom Teungku Mansur peugah haba, nyoe keuh lôn peugah persoalan di Aceh na lhée boh persoalan, na lhée boh faktor perjuangan Aceh Merdeka hana bergerak. Nyan teuk lôn jelaskan. Lanjut Bang Mansur, peue keuneuk peugah? Tumé lé Teungku Raja Iskandar. Lôn galak aku meunyoe diskusi keu nyoe. Meunan teuntèe peugah haba. Lanjut. Oke, noe lôn peugah haba kan. Göt. Nyoe posisi lôn di Tangse, ka? Göt. Jadi watèe lôn perhatikan, inoe tabahas kan tentang Aceh Merdeka. Betul. Inoe taeu kondisi, meusti lagèe kamoe Tangse, nan teupeue kondisi jalan Tangse inoe lé ka? Ha, na neupeugah, neupeugah. Lagèe phak luyak ka, kan? Jadi, watèe lé takalon inoe tapiléh DPR, tapiléh bupati, tapiléh gubernur, watèe lôn kalon bacut hana manfaat. Sebab hana soe bersuara lam bidang peue keluhan masyarakat noe nyang dialami lé masyarakat noe, kan? Inoe tanyoe peugah tentang merdeka sabe. Inoe berita terbaru nan teupeue tentang idéh tutut nyang dicok meuh lé Tiongkok, teungoh ikoh-koh lé Tiongkok dum. Nah, neubi thèe, ya, nyang teupeu-teupeu lom bi thèe aju. Meunan cara. Nyoe berita baru, Tiongkok ka dikeureuja dituntut, tuntutan inan leupah geumpang. Ka bèk dikuet meuh, dum. Ka? Tanyoe gadoh tabahai tanpa pergerakan, ka meurumpok lhèe ék, kupeugah aju. Ya, ya. Nyan hendak waduk di Keumalahan peue waduk, sipike secara logika. Ék jak beuh péng triliunan untuk jak peukriek ié blang tanyoe. Kon nyang droen keuneuk peugah peue? Nyang, hai Teungku Mansur, neupeutamong bak diskusi, nyang droen geupeugah peue inoe? Nyan ka, nyang ka peugah, tanyoe meuseu cuma pembahasan tanpa pergerakan nyan hana cara. Nyan mantong ka berarti. Nyan ka beutôi. Berarti nyang peureulèe uroe nyoe droen beuna pergerakan, meunan ka? Oh, pergerakan bèk lagèe kheun lé Abu Laôt sabe nah. Bèk tacok merdeka TikTok nah. Jih meunyo mubuet, mubuet. Nyang keu, maka kalau kupeugah faktor jih peue sabab, kon kalau kupeugah bunoe. Maka jih watèe neuék keunoe beuna cit neudeungoe peue nyang lôn peugah. Bèk ata Abu Laôt droen neudeungoe. Lôn peugah nyang membuat hana lé pergerakan na lhèe boh faktor. Nyang baik keuneuk peugah, kuyue peugah ilèe baroe. Jadi uroe nyoe nyang jeuet tapeugah, peubuet han jeuet. Peugah tok, pakon? Kana pengkhianat tajok jabatan. Uroe nyoe pengkhianat ka jeuet keu penjajah. Tapi han jeuet tapeugah lé pergerakan. Inoe, Teungku Syekh, bèk pike lé keu pengkhianatan. Pike kiban cara. Nyoe kawan peue tapike lom, bai peubuet, bai peubuet, peubuet ih. Nyoe ka mita cara laén lagèe, meusti tapike kawan, tanjek peubuet. Nyoe keuh gohlom na nyang beuhe, ka lôn peugah goe. Watèe masa Wali, beuhe nyan. Nyang ka lôn peugah bunoe, Wali geuwoe dari Amerika, nyan mantong keureuja bak Indonesia Raya nyan. Jeuet keu peujabat RI, ngon paspor RI. Ha? Geujak ayue na bak Gunong Halimon Toe Tangse nyan. Geupeugöt deklarasi aju. Sikureueng sagai. Lam uteuen, ikai jamoe-jamoe. Enggak? Lheueh nyan ka ipeucrok, wanted, hidup atau mati. Geulawan sithon di dalam negeri. Walaupun hana beudi. Puta-puta keudroe, song keudroe, song keudeh keudroe kan. Abah hana pulau. Tapi beuhe. Pakon? Karena hana sistem pengkhianat dan penjajahan. Maka beuhe Wali. Karena geutanyoe uroe nyoe han tajeuet beugerak sapeue, karena na penjajah dan pengkhianat merajalela. Apabila tapeubuet itu, awaknyan ilèe poh tanyoe. Awaknyan poh tanyoe. Meusuroh hai beugerak. Meuseu lagèe nyan inti jih Droeneuh peugah, nyan nantong ditanggapi lé ureueng inong nonton. Nah. Droeneuh ka lagèe menyerah berarti. Ka lôn beutôi-beutôi, han nyambung. Hei, nah, haba, han nyambung. Han nyambung. Han nyambung. Jadi, ka lheueh lôn peugah bunoe, nyang droeneuh peugah nyan kendala. Kon lôn peugah menyerah. Lôn ka hilap lôn menyerah. Sedangkan ureueng peubuet nyoe teuntra dan peutinggi. Bèk na peugah lôn menyerah. Lôn saban posisi droe. Meunyoe utanyong droe pakon hana peugah prang yue. Kon jeuet. Oh, lôn teuk pasti kon panglima prang. Oh, na panglima prang teuk pasti peugah. Nyan awak gob, awak zimmi-zimmi, awak nyoe, awak jéh. Kon nyan alasan. Maka jih meunyoe barang meuteugom, bèk neuék mantong, neudeungoe yub mantong. Ka jeuet, lanjut. Koran Aceh. Pakon laén kupeutheun. Nyambong mantong peugah haba. Nyan hana nyambong, hana nyambong peutheun, hai lôn treuk. Lanjut Koran Aceh. Oh, oke, oke, betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangat tadeungoe kan, karena nyoe kon peue kheun to the point kan, langsung, ya, langsung aju, langsung bak titik. Nah, langsung aju. Jadi, memang nyoe jinoe Syeki pah tabiyeu mantong, ye, bak tabiyeu bak trok bak anti klimak. Ha? Ya, betul. Kan nyoe kan terbuka aju, na korupsi di KONI, na korupsi di BRA, na korupsi di peue kheun, di dinas pendidikan dan berbagai macam. Ya. Jadi, memang, kehadiran di TikTok nyoe sangat bermanfaat sebagai bentuk pencerahan kepada masyarakat, ya. Nah, lagèe nyang kau that galak aku kan. Lanjut. Ha, memang beutôi. Jadi, bèk pernah neupiôh nyang ureueng keu nyang keupeue jak peugah haba geuh nyan awak nyan, nyan hana jak. Hana kupeutreun Teungku Koran Aceh. Kuanggap aju ureueng pungo tu nyan. Ureueng pungo nyan dah peugah haba. Lanjut. Beutôi. Jadi, nyoe kondisi jinoe kan, tabiyeu mantong biar sampai bak nan jih nanti klimak. Trok bak klimak, nanti akan ada anti klimak. Karena nyoe jinoe nyoe mandum siber ka diserang. Maksud lôn kan apa nan jih, kementerian-kementerian ka diserang data segala macam. Kemudian ban nyoe, nyoe tiap ban nyoe kalau lôn deungoe berita yang di Laut Taiwan kan. Ya. Cukup tegang antara China ngon Taiwan dan Amerika ka siap-siap likot jih kan. Jadi memang nyoe tabiyeu nyoe adalah nyan global warming, panas cukup tinggi jinoe kan. Itu juga akan membuat kematian yang banyak dan juga mungkin tanyoe akan mengalami kelaparan-kelaparan ukeue nyan kan. Jadi, meunyoe na ureueng kheun hai peugah haba iwoe keunoe nyan hana jeulaih ulée jih. Jadi, biarkan terus kita melakukan diskusi, pencerahan dan segala macam. Dan idong gob, nyan ka beutôi, beutôi yue. Kan? Masalah pilihan-pilihan dalam gubernur ya memang bebas. Kan? Kumban kan ureueng mita alasan-alasan kenapa kita memilih A atau memilih si B. Dan ya, luar biasa Koran Aceh. Lanjut. Dan ka lheueh jelaskan mandum nyoe ka 18 thon pun damé beutôi ka. 12 nyoe. Tingkat kemiskinan ék, tingkat pengangguran cukup tinggi jinoe, kan? Korupsi cukup tinggi juga. Kemudian pemerataan hana, keadilan hana. Lom pikir hana tabeutôi lé urusan nyan. Payah tamita alternatif-alternatif laén dan hana mungkin terus menerus kita biarkan pada sebuah penjajahan bentuk baru. Lôn sepakat ngon nyang penjajahan bentuk baru nyan. Karena memang Belanda atau Jepang menjajah memang mengakumulasi atau menindas, mengambil harta dia. Meunyoe tanyoe tunduk bak jih kan, dan dibiarkan tetap miskin, untuk udép sekedar jih mantong, sekedar aja jih udép kan. Kemudian kita menjadi apalah, menjadi budak dia. Dan memang itu bisa dilakukan oleh siapa saja. Dan jinoe sudah sedang terjadi. Dan jinoe memang kondisi dunia, nan jih geopolitik, baik di Jakarta atau di dunia, sedang terjadi perubahan. Makanya kita biarkan terus menjadi klimaks. Jadi, enteuk na anti klimaks. Mungkin akan terjadi revolusi besar. Oke, mantap. Ya, mungkin Teungku Koran Aceh. Droe bèk neutreun, hana payah peutreun. Malah bèk peutreun lom. Nyang bau geura bisa nyambung. Oke, nyoe lôn sigohlom lôn jok keu nyang baru-baru tamong na Abu Parang, na nyang leubeh awai lom, Umar Hasyim. Nyoe hana-hana nyambung kan? Kon beungèh keupeue teusalah tangga ureueng droe. Keujam that. Keupeue hék lôn? Ilôn kufokus watèe kupeugah haba. 240 droe, 300 ureueng nonton kan? Na ureueng droe hana meuho watèe neuceurita. Iplueng dari peue nyang tapeugah. Lanjut Teungku Umar Hasyim. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nyoe peureulèe bacut lôn sampaikan bak syedara-syedara lôn. Memang peureulèe tapeugah haba-haba thot. Jadi, nyang peureulèe neusimak uroe nyoe, setelah MoU Helsinki nyan geuteken lé peutinggi-peutinggi GAM, peukara merdeka hana lé, ka abéh ceurita. Jadi, bèk gadoh tapeugah haba bangai sabe. Uroe nyoe, meunyoe peureulèe Aceh nyoe bangun, meunyoe peureulèe Aceh nyoe maju, piléh calon gubernur nyang mampu siap, nyang beutôi-beutôi na pendidikan, nyang beutôi-beutôi mampu bersaing ngon Jawa nyan. Nyan cara jinoe, laén hana cara. Ya, meunan, bèk gadoh tapeugah haba-haba that-that leubeh-leubeh. Jadi, nyang peureulèe geupaham lé bansa Aceh kali nyoe, begitu diteken MoU Helsinki nyan, peukara merdeka ka abéh, hana lé. Ka abéh ceurita. Sebab MoU nyan menyerah nyan. Ya, menyerah dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi, geutanyoe mandum ipeulangue lé awak Meuntroe Malik. Ipeulangue lam tho, kon ipeulangue lam ie. Meunyoe ipeulangue lam ie, oke lah. Nyoe lam tho ipeulangue. Ka umpat syedara meutuah. Super elegan. Super elegan Teungku Umar Hasyim. Luar biasa. Nyan bèk neutreun, mereka berarti nyambung. Jadi, nyang hana-hana nyambung, kan kupeutreun ilèe, treun ék lagi. Bèk treun beukira lôn beungèh. Lôn hana beungèh keu droeneuh. Mandum bansa lôn hana beungèh. Nyan peue keu aneuk cuak-cuak hana beungèh. Teuntra-teuntra meunyeurah, nyan hana beungèh. Nyang beungèh lôn adalah keu ureueng nyang peumeunyeurah teuntra. Soe nyang peumeunyeurah? Muzakir Manaf. Nah, jeulaih. Nyan Panglima Tibang. Lé nyang saboh lom lôn beungèh keu Malik Mahmud. Ureueng nyang uroe nyoe ka jeuet keu peunjajah barô. Nyan hana peureulèe lôn bri peunjelasan. Peunjajah barô ka geujalankan lom di Teukoran Aceh. Nyoe lôn jok dilèe, soe nyang ban ék, oh, na nyoe, Abu Parang. Silakan Abu Parang. Nyoe hana-hana nyambung kan, lakèe meu'ah, utreun yue ilèe siat. Lanjut Abu Parang. Jroh, jroh, jroh. Super elegan memang lagèe Teungku Umar peugah. Ya, memang hana, memang beutôi. Ya, nyang teuntra meunyeurah, nyang kon awak nyang ka meubalot dalam sarong jaroe Jawa. Ya, dan jinoe salah saboh nyang keuh cara tapeuhabéh peureté-peureté Mahmud ngon Muzakir Manaf ilèe. Ya. Oh, ma, beunyan kèh hana payah neutreun-treun. Neupeugah ayah si jeuem. Oh, dah lagak ni. Ulang leh. Nyan sijeuem peugah haba hana kujok ureueng laén. Peue mata jok ureueng laén hana nyambung tu. Oke, lanjut. Lanjut Abu Parang. Gini, lanjut ureueng laén ju lé lôn simak-simak lé kan. Ka jeuet rap paneuk pi meukeutap. Oke, nyan Raja Iskandar, kiban droen mantong. Hana peutreun di droen mantong. Meunoe, Syekh, kan. Jadi bahasa menyerah untuk padub droe ureueng. Cuma ilôn kon kupeugah keu nyang na bak video atau bak TV keu meunan. Jadi ureueng nyoe watèe keuneuk langkah keudeh u Helsinki, u dok kong ilèe bak wali. Oke, bèk nyan neutup itu dua haba. Ha, neutup ilèe. Ha, ka kuteupeue, ka kuteupeue bahwa wali setuju. Lôn cepat that, peue nyang neupeugah, gohlom neupeugah ka kuteupeue, apalagi neupeugah. Ha, ka udah. Nonton, nonton, nonton ka. Jauh Helsinki. Setelah di Helsinki, data nyan geupuwoe lom bak wali. Geuduek inan, ilôn ku bak video bak TV ku, hana kujak u Helsinki, hana kujak u dot com. Nyang keu inti nyang droen peugah, bahwa wali setuju. Kon nyan droen keuneuk peugah. Kon bahwa awaknyan dikhianati. Kon meunan droen keuneuk tujuan keuneuk peugah. Nyoe lôn bri penjelasan. Beutôi, beutôi, beutôi. Tapi kan deungoe. Data ku dan bak, deungoe lôn. Bak, deungoe. Bak TV ku, ku nonton. Kan ilôn hana galak ku memang timbul fitnah. Peugah lôn fitnah goe. Memang ka peugah data, kan meunan? Oke. Ka teutangkap poin droen peugah. Anda poin lôn, kan? Oke. Nyan beujeulaih baru pah. Meunyoe. Oke, deungoe. Deungoe. Nyan hai, rekam. Jeuet keu tanggong jaweueb lôn, kon asai kupeugah. Nyan ban tanggong jaweueb Teungku Syeki. Hai, sigoe teuk kubi watèe siminèt teuk, rekam. Seumoga beujeuet saboh bukti peue Teungku Syeki peugah haba. Peue nyang geupeugah di Teungku Raja Iskandar, nyan saboh sisi beutôi na laporan seuteulah peue nyang ka dihasilkan daripada Helsinki. Tapi peue peugah keunan? "We are have the freedom." Kita sudah merdeka, ya. Kita sudah merdeka. Deungoe, deungoe ilèe, deungoe ilèe. Deungoe ilèe, deungoe. Kita sudah didukung, kita sudah disupport oleh banyak negara bahwa kita sudah menang. We win, kita menang. Tapi hana dipeugah asoe nyang seusunggoh jih peue nyang teujadi di dalam Helsinki nyan. Oke, karena wali di pos. Data, Syeki, watèe lôn eu bak video, data nyan geuseurah wati bak wali mandum. Nyan kon data nyang diseurahkan, nyan koran, koran nyang na negara-negara nyang support, peugah. Koran, koran na, buku na, koran dibaca inan, kan? Watèe lôn, kan? Nyan keuh watèe nyan dipeugah peue keu deungoe lôn lé. Maka droe peugah ka kutam gak bilée, oke? Hana peue. Ilôn tanda mantong Syeki, tanda. Oke. Meunyoe seandai jih wali geusetuju Aceh tamong lam NKRI, wali-wali payah ka kheun pengkhianat. Teungku Hasan di Taro payah na kheun pengkhianat. Keureubeuen bansa 130 ribèe. Ha? Meunyoe gobnyan ka peutamong lam Aceh lam NKRI, payah geuyue muprang ureueng. Maka nyoe keuh dipeungeut wali. Nyoe keuh dipeungeut wali Teungku Hasan di Tiro. Terjadi. Kiban lé, ilôn sambot lôn peugah peugah haba. Gara-gara sunat. Peugah haba droen ilèe, droen teuka Teungku Jaki untuk peugah haba. Sampai lé Teungku Jaki ilèe. Lagèe ureueng tang deungoe haba droen. Ente putôh, rekamannya putôh, nyang kulang. Seandai jih wali setuju Aceh lam NKRI, wali-wali pada kheun pengkhianat. Tapi meuteulupeue wali dipeungeut, maka hanjeuet tapeusalah wali Teungku Hasan di Tiro beuluwah kubu. Nyan deungoe. Hanjeuet tapeusalah wali. Keutika droe neuanggap wali setuju, droe berarti ka neuikot neupeusalah wali Teungku Hasan di Tiro. Nyan beuneupham. Maka di sinan keuh ikheun wali ditipèe meunyoe kheun Teungku Fadlun. Nyan limong droe ureueng. Nyan Teungku Fadlun adalah ureueng nyang sajan wali. Teungku Musanad Tiro nyan aneuk biologis wali. Gobnyan nyang sampaikan, keutika wali setuju, wali-wali payah takheun nyan pengkhianat paling rayeuk sejarah Aceh. Payah takheun. Tapi, wali dipeungeut, hanjeuet takheun wali pengkhianat. Karena gobnyan dipeungeut ureueng nyang dikudeta. Nah, dikudeta wali. Nyan peungeut. Nyan lôn ulang. Berarti sinoe hanjeuet takheun wali dipeungeut. Hanjeuet takheun wali sebagai pengkhianat. Nyan deungoe basa lôn. Karena berdasarkan kesaksian, apa kheun, Fadlun Musa dengan Musanad Tiro. Nyang ka lheueh saksikan, ka lheueh peugah bak video tu nyan. Oke, clear nyan. Berarti wali hana geuteupeue bahwa Aceh dipeutamong lam NKRI. Nyan menurut peue nyang dasar Teungku Fadlun peugah dan Teungku Musanad Tiro peugah. Dan na lam buku Yusra Habib. Na lam buku Yusra Habib. Oke, lhèe droe ureueng ka sép bahwa nyan wali hana setuju. Kemudian, pakon kemudian uroe nyoe lôn peugah awaknyan peunjajah barô dan peungkhianat, Teungku? Karena di saat MoU Helsinki ditandatangani nyan, awaknyan hana tanggung jaweueb ateueh penyelesaian masalah Aceh, malah awaknyan jak tamong jeuet keu sebagai pemerintahan negara, jeuet keu pejabat pemerintahan negara Indonesia. Baik Doktor Johnny, baik Muzakir Manaf, ha, kecuali Bakhtiar Abdullah nyang ka geutarék droe geuh geuteubiet dari konspirasi jahat nyoe. Nyan bukti, Bakhtiar Abdullah geuteubiet, tinggailah Muzakir Manaf sidroe, tinggailah Malik Mahmud lam geudong wali sidroe, diwét-wét gaki droe sinan. Nyan keuh paléng jabatan paléng rayeuk hasil dari dikhianati wali. Nyan ureueng neupaham ureueng droeneuh. Oh, hana cocok nyang lôn peugah nyoe. Berarti nyoe keuh nyang lôn peugah, persoalan di Aceh uroe nyoe na dua multi tafsir keuh teuntang MoU Helsinki. Nyang saboh ipeugah wali setuju. Nyoe nyang peugah setuju nyoe keuh peungkhianat-peungkhianat nyoe. Peuté Malik, Muzakir Manaf, dan peuté ureueng-ureueng PA tu. Nyoe keuh nyang peugah setuju. Tapi keu ureueng nyang ka geutamong ideologi Aceh Merdeka, pasti diyakinkan wali hana setuju. Berarti dua boh pemahaman. Ha, maka dasar nyan keuh di sinoe na leutak saboh keuleumahan, saat wali geuwoe u Allah hana saboh surat nyang geunyatakan setuju atau hana setuju. Hana saboh video nyang na tadeungoe geunyatakan setuju atau hana setuju. Hana saboh audio tadeungoe geunyatakan hana setuju atau setuju. Jadi, keudua boh nyoe keuh menjadi dimanfaatkan oleh kepentingan-kepentingan, bermacam-macam kepentingan sinan. Nyoe keuh lôn peugah, Aceh fase terburuk sejak na Aceh nyoe keuh gara-gara nyoe. Lhèe boh faktor. Nyang saboh faktor peuté Muzakir Manaf, Malik Mahmud beumeu euforia aju deungon hasil MoU Helsinki, rakyat dipeungeut, teuntra dipeungeut, mandum dipeungeut lé awaknyan. Nyoe nyang saboh sisi awaknyan peugah mantong ureueng peujuang. Nyoe saboh faktor. Nyang keudua, ureueng luwa nanggroe. Nyoe deungoe. Baik Malik Mahmud, baik Yusra Habib, Gorée Rahman, Musanna Tiro nyang lôn seubut bunoe, peugah ingin melanjutkan perjuangan, tapi hana beuhe dicok sikap lagèe peue nyang wali peugöt, peugöt deklarasi baru. Dan nyatakan bahwa MoU Helsinki gagal dan MoU Helsinki wali hana setuju, nyoe keuh dasar kamoe bergerak kembali perjuangan seunambong wali Teungku Hasan Tiro. Maka dua boh. Dua boh faktor nyang membuat uroe nyoe Aceh hana bergerak Aceh Merdeka. Karena meuhalang deungon ureueng dalam nanggroe, peuté Malik, Muzakir Manaf dan rakan-rakan, meuhalang lom ureueng di luwa nanggroe, peuté Yusra Habib, Gorée Rahman dan Musanna Tiro. Meunyoe istilah lôn, nyan Cina beda negara kheun. Nyang saboh Cina dalam nanggroe Aceh, nyang saboh tu Cina di Eropa. Nyoe dua boh ureueng nyoe keuh jeuet keu peunyakét Aceh uroe nyoe. Nyoe na jeulaih. Nyang saboh tu, karena wali hana geupeugöt saboh pernyataan bahwa setuju atau hana setuju, deungon kondisi nyan keuh jeuet digunakan oleh peuté mafia-mafia nyoe, oleh bandit-bandit nyoe, oleh penjajah-penjajah nyoe, seakan-akan wali setuju di dalam MoU Helsinki. Nyan leungkap lôn peugah haba dan lôn tanggung jaweueb. Lanjut ureueng-ureueng lôn. Soe nyang laén? Gèt, gèt, gèt. Peue jeuet lôn tanggapi bacut teuk? Tanggapi laju. Mantong hana lôn peutreun. Laju. Meunoe, meunoe, meunoe. Ilôn masalah hana peutreun. Bebas nyoe kan hak droeneuh kan. Hai ka lôn peugah agoe, keu hana peutreun. Bak hana peutreun hana masalah, lanjut. Ilôn meunoe lagèe keunoe peugah kan. Terjadi perdamaian nyoe kon gara-gara musibah geutanyoe. Nyang lôn teupeue ilôn kon data ku, sabab ilôn kon GAM tadi, kon juru politik kan. Lanjut ju. Siat, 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 siat mantong. Terjadi gara-gara tsunami di Banda Aceh, kan? Nyang meunurot lôn teupeue. Nyan lobi dan dialog di luwa nanggroe nyan 15 uroe lôn ikuti sabe, lôn nonton sabe posa malam watèe, kan? Berarti bantuan dari luwa nanggroe hanjeuet keunoe, hanjeuet iba. Jadi tekanan dari nanggroe-nanggroe luwa, RI ditekan, di pihak GAM ditekan, supaya geutanyoe ngon RI damé nak jeuet ipeutamong bantuan. Nyan ilôn hana kupeusalah ureueng kong damé, hana kupeusalah ureueng damé, hana kupeusalah ureueng droeneuh nyang lanjutkan perjuangan, kan? Tapi fakta dan data jih lagèe nyan, Syekh Ki. Oke. Habis. Ka siat. Oke. Nyan keuh sabe lôn peugah, jeuet dimaknai, lôn peugah, dimaknai multi tafsir, dua boh makna. Nyang lôn peugah saboh makna, nyan digunakan oleh penjajah baru. Nyang saboh teuk makna, berarti meunyoe seandai jih hana icok damé deungon pola lagèe nyan, Aceh ka merdeka. Karena ka lahé, ka hadir tokoh-tokoh dunia, Clinton watèe nyan, sebelum, Kofi Annan dan negara-negara dunia nyang adidaya ka isaksikan mandum bahwa Aceh nyoe na saboh konflik panyang. Seandai jih hana teujadi cok damé nyan, nyan kan dibalik oleh tafsir laén. Kan? Ka merdeka Aceh. Ka na sokongan, ka na dukungan, malah akan na sidang PBB pengakuan. Tapi sayang, dipeugöt konspirasi jahat oleh Malik Mahmud, oleh seolom nyang dalam JK, Indonesia JK, lheueh nyan Hamid Halaludin, nyan awak Aceh cit. Dipeugöt awaknyan bahwa dipeugöt konspirasi bahwa berdamai laju. Karena Aceh jeuet tabangun dalam bentuk self government atau federasi. Tetapi yang pada saat nyan seumuti saboh sisi, memang setiap perdamaian sering lôn peugah, setiap perang panyang hana lom menyerah, hana lom berhenti perang disebabkan atau menyerah atau hana menyerah, nyan berarti hana talu dan hana menang. Tapi dikala ka na perdamaian, nyan berarti ka menang. Cuman yang tasayangkan, perdamaian dilakukan oleh Malik Mahmud kon perdamaian menang untuk kepentingan Aceh Merdeka, tapi menang untuk kelompok awaknyan, menang untuk awak-awak nyang perlu droe. Nyoe nyang realita nyang terjadi. Kenapa kon? Nyoe keuh laporan dari Teungku Nurdin deungon oleh Raja Iskandar bahwa yang tasayangkan pakon kemudian na poin untuk bubarkan tentera, na poin untuk bubarkan koh beudi-beudi GAM. Pakon kemudian ka ipasoe poin nyan. Sedangkan watée phon perjanjian nyan hana, nyang na adalah dibarakkan. Tentera dibarakkan, beudé digudangkan. Pakon kemudian nyan, nyan almarhum hana pat tanyong lé. Karena goyang ka keudeh u akhirat tu. Jadi nyoe keuh pengkhianatan nyang lôn peugah bunoe, di oleh peuté gerombolan Malik nyan. Awaknyan peue? Karena teumakot di. Apabila bak saboh uroe hana berhasil dipeungeut rakyat, maka tentera-tentera nyoe hana ipreh lhée thon. Sithon mungkin ka ipeukeu ateueh awaknyan. Apabila hana keadilan dan kemakmuran. Nyoe keuh dasar ikoh beudé dan ibubarkan tentera, akhé jih hana lé ureuëng nyang peukeu terhadap awaknyan. Nyoe Teungku Raja Iskandar. Na muphom, lanjut. Oh, muphom. Cuma kan bunoe, Cik Ki, kan. Nyoe ureuëng watée keuneuk damé nyoe kan geu-eu manyét di Banda Aceh maka geutueng damé. Meunyoe meunurot lôn, karena dua uroe tsunami mantong prang, mantong timbak meunimbak. Ya, mak geutueng lah damé gara-gara tsunami. Mungkin meunyoe meunurot lôn kon geumeunyeurah. Ah, meunan kah? Hai, ikoh boh, ikoh boh kiban lé droeneuh. Ikoh boh kiban, nyoe ureuëng agam lah. Ceh, ceh, meunoe ceh. Ya, itu nyoe kon dak data. Kon nyang beudé ikoh, hana kalon. Sebab. Sebab kon masalah sebab. Nyoe masalah aturan damé nyang hana lazim meukeun. Hai, geutanyoe ban droeneuh, nyoe meunyeurah geutanyoe ikoh boh, ikoh beudé nyang kon lagée ikoh boh ureuëng. Beutôi, sebab jih puta. Kan dibubarkan tentera kon lagée cok jantong. Ya, geutanyoe sebab nyoe ka payah beutôi. Hana nyambung. Hana nyambung. Super elegan, nah, mugok-gok dia, kan? Nyoe beuneuteupeu ALC nyoe kon komal cilet-cilet nyoe, bék na ék droeneuh, na peuleumah droe tok inah hana neudeungoe haba gob. Oke, lanjut. Damé paleng bangai keuh damé koh beudé beumuphom. Jadi, Cik Ki, na perlu diluruskan bacut. Pertama, Hamid Awaludin kan awak Aceh, awak Makassar. Awak Makassar, sorry, sorry. Amaludin, sorry, sorry. Nyang awak Aceh nyoe, Mentero nyoe, Sofyan Djalil, sorry. Ah, oke, sorry, oke. Sofyan Djalil awak Aceh kan, oleh nyan kan, meunyoe peugah bahwa damé nyoe karena tekanan internasional akibat tsunami, nyan salah ya. Ada tekanan watée nyan di Banda Aceh, trok tentera dari Australia, dari Turki, dari segala macam negara beri bantuan kan. Ya, trok bantuan, awaknyan hana urusan ya paksa Aceh damé. Malah bantuan didrop dum di kawasan-kawasan barat, di Aceh Jaya, di tempat-tempat lain kan. Cuma memang lagée droe peugah meunoe, memang. Hana beurani lôn peugah kan. Oke, kon Aceh. Nyan luar biasa. Lôn meunyoe na direkam, lôn klarifikasi kembali, Amin Aludin ureuëng Makassar. Nyang maksud lôn na sidroe teuk ureuëng Aceh, soe ureuëng? Sofyan Djalil. Nyan awaknyan dipeugöt kompromi likot. Kon ngon Asaludin, kon apa? Kon ngon Amin Asal apa? Amin Alauddin. Oke, nyang clear. Nyan lôn kon lôn teumé informasi kon langsung dari Teungku Nurdin. Watée kamoe woe keunoe Aceh tujoh droe mak tanyong nan watée gobnyan mantong udeb. Di gobnyan jeuet bupati. Mak tanyong, pakon jeuet lagée nyoe, gurée? Ya, meunan maksud. Oke, lanjut. Nyang laén nyang ban ék, Sukuri ban ék, Peurantô ban ék, Pasar Basah dua hana turi sayoe, soe leubeh awai ék. Sang leubeh awai ék, Sukri. Lanjut Teungku Sukri. Peugah haba Teungku Sukri. Nyang Pasar Basah, tôb mic ilée. Tôb mic Teungku Pasar Basah. Oke, hana muphom. Uyu, uyu. Hék that lôn, hék that bak kupreh-preh ureueng muphom. Nyang dub ka. Hék that bak tapreh muphom, bak tapreh tayue peugah haba, tayue muphom nyang mantong hana muphom. Ah, Peurantô, lanjut Teungku Peurantô. Oke. Orang biasa, peureulée Teungku orang biasa, Teungku ban ék, Teungku Syukri deh. Lôn kujok sigoe lapo. Karena ka lôn peugah, meunyoe peureulée ék keunong tu teunak, teunak sigoe, jeuet dua goe. Oke, lanjut Teungku Syukri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berarti lôn nyoe ka lheueh lôn deungoe-deungoe dari Abah Syeki bunoe, berarti na padub-padub droe di Aceh nyang pengkhianat nyang geupeugah penjajahan baru nyan. Maka lé geutanyoe inoe, maka penjajahan baru nyang ka diduek di Aceh na padub-padub droe, nyang geutanyoe nyoe taneuk geurak buet ka meuteut deungon penjajahan baru nyan. Maka lé geutanyoe ka tanilai ureueng nyan bahwa penjajahan baru, kiban tacok solusi inoe, bèk hék teumeukuboh-kuboh babah tiep-tiep malam bak TikTok nyoe. Kiban cara ureueng nyan berarti bèk jeuet lé penjajahan baru, berarti tapeugöt beugöt. Na solusi bak droen, Syeki? Bak droe ilée. Kon na droe hana peugah lé meukuboh-kuboh babah. Bak droe kiban kira-kira? Meunyoe bak lôn berarti, meunyoe teukeudi hana cara, berarti hana bèk tapeugah tadi, hék teumantong. Nyan nyang jeuet larang, nyan ka uyueb. Hana jeuet larang ulôn peugah haba. Hai, hana faedah. Ha. Kiban hana faedah. Hana faedah. Oke. Tapi ureueng ka peugah, nyang keupeugah, nyang peureulèe meukuboh-kuboh babah. Peugah nyang keunoe. Geujak ho laén keudeh. Oke, nyang laén soe nyang barô ék? Peurantô, Peurantô. Lanjut. Nyoe bak ILC, bèk neukira nyoe Komal ceulet-ceulet. Nyoe ureueng pilihan kupi. Ha, meunyoe hana pilihan, ka uyueb. Lanjut. Aneuk Peurantô. Iji beda pandangan ulôn hana meudaleh, tapi bèk larang ureueng. Nyan nyang hana nyang cocok sagai. Hana tapeuteun siat pun. Lanjut Teungku Peurantô. Thank you, mau 001. Kirém-kirém lagèe nyan mantong. Untuk peusemangat ni, kirém di peue, antina hana udeb peue, kirém laju lé. Kira-kira galak, kirém, lagèe Mae 001. Nyoe aneuk Peurantô kiban, hana peugah-peugah haba ko. Syeki, lôn tanggapi bacut bunoe na, Oke, na ureueng treun nyang ka treun Teungku Seupeu lam ka tuwoe keunan bunoe kan. Na mungkin penasaran, tabi keuseumpatan keu Mualem. Jadi, meunurot lôn bunoe, jinoe Mualem sidroe panglima, mantan panglima nak peugah, mantan panglima. Jinoe jih sidroe peumimpin, mantan kombatan, mantan nyang padum ribèe, han ék disejahterakan. Mungkin nyang sejahtera cuma 5%. Kiban cara jih ék sejahterakan rakyat Aceh nyang na 4 juta nyoe, nyang padum ploh ribèe mantong han ék dipike. Kiban cara jipike nyang 4 juta nyoe? Jadi, keupeue tabi keuseumpatan lom, nyan meunurot lôn. Ya, karena nyoe bunoe kutanggapi ata Teungku nyang ka geutreun bunoe. Oke, super elegan, orang biasa. Nyoe lôn jok, Teungku Popon, awai buka mic. Lôn kuperhatikan ureueng buka mic, ureueng tôb mic, hana tôb ureueng peue. Lanjut Teungku Popon. Meunyoe keu peunjajah nyan hana peureulèe lé tajok. Hana lé peureulèe tajok keuseumpatan bak peunjajah nyan. Nyoe peureulèe tinggai tapeugadôh jih ngon nyan nyang peureulèe. Nyan aman nanggroe. Nyang keu jih lé Muzakir Manaf lé ngon wali nanggroe, nyan ilèe tapeugadôh. Peunjajah-peunjajah laknat nyan tapeugadôh ilèe. Wah, hana lé bah-bah keuseumpatan keu jih. Peugadôh jih na cara, nyan mantong bah uroe nyoe. Bèk haram jadah nyan bèk tabi inan. Nyan nyang peureulèe nyoe. Nyan sijeuem jeuet peugah haba. Nyan sijeuem, hana tutup. Oke, lanjut Teungku Syarwadi. Nyoe beudroe, nyoe ILC nyoe ka neutamong lam kandang harimau ka. Oke, lanjut. Lanjut Syarwadi. Lagèe nyoe bacut Syekh Ki, kan di uroe tanyoe ureueng droeneuh nyang ka tuha-tuha kan, ka neuteu'oh maksud jih peperangan atau pi kiban kan. Hai kamoe seulaku aneuk muda, maksud jih meunyoe memang han cocok untuk jeuet peumimpin Muzakir Manaf, berarti lagèe nyoe ju hana neugrah buet laju kah. Bah hai kamoe nyang muda-muda, awak droeneuh nyang ka tuha, berarti ka hase lé muprang. Bah hai kamoe mantong nyang muda-muda mantong muprang. Kiban na sorong awak droeneuh berarti. Gèt, gèt Teungku Syarwadi. Nyoe lam kandang rimong tamong. Kalau kujelaskan, han akan jeuet tapeugöt prang baru di saat na penjajah baru. Nyan harôh neuprang. Kalau lôn jelaskan bunoe, maka hana neudeungoe. Jadi watèe ka neuék keunoe, beumupeue deungoe, beumupeue peugah. Oke, lanjut Teungku Fahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang kana hasil kuatra, Teungku Syeki. Peue? Ureueng meukawen peue? Atau peue nyang hasil peue? Hasil meukawen atau peue? Hasil nyang neubahas-bahas bak TikTok inoe, peue nyang kana meuhasilkan? Hana, kana na peunjajah barô, sapeue hana meuhasil lom. Na peunjajah barô. Payah tateunteueng peunjajah barô lé, barô teuntu jeuet taku peue nyang ka meuhasil. Soe-soe nyang peunjajah barô inoe? Malik Mahmud, Muzakir Manaf dan rakan-rakan, PA, nyan peunjajah barô nyan. Oh, nyan bèk lé tapeugah. Nyan ka jeuet koh buku ju, nyoe Muzakir Manaf. Ha, bereh. Nyan ka jeuet peuilok, peutrép lom, peutrép lom watèe. Lanjut. Nyoe Malik Mahmud, nyoe si Manaf, nyan kan. Nyan han jeuet cok keu ureueng. Awak peungeut bansa Aceh. Tamah aju, tamah, sijeuem droe peugah haba, sijeuem, lanjut. Na teuingat awai, na teuingat awai watèe ék Zaini Abdullah keu gubernur. Meujanji lé. Ka lheueh tapeuingat, meunyoe kon kupeuingat nyan. Laju yue droeneuh. Peugah bèk tengok-tengok, peugah aju. Kubi watèe hana kukoh-koh, peugah haba aju. Meujanji lé Muzakir Manaf, lam sibuleuen per KK 1 juta. Pat teucok, ék teucok. Peugah haba aju, hana tôp-tôp mieng droeneuh, kecuali ka sép peugah. Peugah aju. Asai nyang hana, nyang meuarah keunan, jeuet peugah sijeuem. Lanjut. Ya. Jadi kan, nyang kali nyoe, nyang soe-soe ka nyang calon gubernur, nyang ka meunurot informasi bak droeneuh? Peugah haba aju, meunyoe ka bereh, lôn ka jeuet hinan Teungku Syeki, meunan jih cara. Peugah haba, bèk kon lagèe lam telepon nyoe. Peugah haba aju. Hai, ban peugah haba mandum. Nyang peugah mandum hasil nyan peunjajah. Oke. Peunjajah. Peunjajah baru. Oke, super elegan Teungku Fahmi. Bak kira pun karap uyuek bro. Baju baru. Oke, nyoe tajuk ilèe keu Bang Bihan, Bihan. Lanjut. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Presiden Syeki. Waalaikumsalam, Bihan. Pak Syeki. Ya. Jadi Pak Syeki kan, ya, untuk cita-cita rakyat Aceh yang bahwa MM1 dan MM2 yang berterguling dari kekuasaan. Ha, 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 dia sijeuem kujok watèe, hana tôp-tôp mieng. Lanjut, lanjut. Pak Syekh. Ha. Jadi uroe nyoe Syekh, kekuatan tanyoe bak rakyat na limong juta. Awaknyan lhèe, padum keu na limong? Lhèe. Lhèe droe sagai lé. Nyang cit tacok lhèe droe lé, bèk lé-lé that. Ka lhèe takheun, ka. Nyan awaknyan tingkat ureueng rabé leumo. Kon tingkat ureueng duek gubernur, wakil gubernur. Tingkat ureueng rabé leumo. Kamoe caki. Peugah haba aju, bèk hana kutôp mieng, peugah haba aju. Peugah haba aju, sijeuem kujok, meunyoe nyan peugah. Laju ju. Uroe nyoe tanyoe rakyat harôh tabentuk gerakan operasi jaring merah. Bukan. Awaknyan dua beuteupeue. Nyang saboh beuteupeue dari ketua PA, nyang keudua beuteupeue dari ketua dua peuet PA. Na lagèe caki. Super elegan, super elegan. Hego payah kheun, super elegan. Oke, jadi lôn jok laén nyoe khém kon khém ulok-ulok beuh, karena lôn hak kupeugöt saboh, peukheun biasa lah, gitu kan. ciri khas, ciri khas tamong lam ILC, watèe neukalon Teungku Syeki, nyoe khém kon khém ulok-ulok, tapi nyoe khém mo. Karena seudeh that takalon bansa Aceh. Daripada ureueng meuteumeunak-teumeunak, leubeh göt takhém, leubeh bèk tateumeunak. Nyan lôn beurubah cara.